Bila di masjid ramai biasa Bila di dalam surau ramai biasa Tapi di padang dengan hujan lebat Orang tetap ramai tak berkurang Itulah baru luar biasa Yang hadir di hadapan saya ini adalah para mujahid Fisa bilillah Yang hadir ini adalah pemuda belia Yang di masa akan datang Di tangan mereka lah kekuasaan Islam Allahu Akbar dari teriakannya hantu setan pun akan berlari dari teriakannya akan membangkitkan semangat gambar-gambar yang di-share malam ini dari Terengganu akan membuat orang berkata inilah agama yang diridai Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin oleh sebab itu jangan lupa like and share ini bagian daripada dakwah ini adalah syiar dakwah. Oleh sebab itu dalam Islam diajarkan salat Idul Fitri tidak di masjid. Ramai di padang. Salat Idul Adha lagi ramai. Tapi kalau salat Idul Adha orang ramai dia tidak heran. Kenapa ramai? Sebab ada pembagian daging kambing. Malam ini tidak ada yang balik membawa daging kambing. Tapi malam ini malah wang yang ada pula berkurang sebab dikirimkan untuk tabung Terengganu for Yemen. Insyaallah, berapapun yang kita berikan itu amat sangat bermanfaat. Sekarang ini musim dingin, musim sejuk. Saudara kita di Yaman kedinginan. Cuaca mereka menyiksa. Kaki mereka tiada beralas, memijak tanah. Tapi dengan bantuan dari Terengganu, insyaallah hangatlah badan mereka. Dapatlah mereka makan makanan yang bergizi maka insya Allah segala rezeki orang Terengganu akan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Tidak Terengganu saja, orang Kedah yang datang pun dapat juga. Tapi tentu sahibul bait lebih besar daripada tamu. Amin ya rabbal alamin. Ada tiga hal yang ingin saya sampaikan malam ini. Yang pertama bahwa Terengganu tidak dapat dipastikan bila orang Terengganu bersyahadat. Tapi kalau dikatakan pada 700 tahun yang lalu dia sudah menulis huruf Arab di batu. 700 tahun yang lalu dia sudah menulis huruf Arab berbahasa Melayu tapi hurufnya huruf Arab di batu. Maknanya sebelum itu Islam sudah lama bertapak. Oleh sebab itu bila disebut Melayu maka berarti Islam. Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam hilang menya tinggal layunya saja. Saya bangga malam ini. Sebab apa? Sebab dalam satu hembusan nafas kita berkata Melayu maka adalah Islam. Oleh sebab itu maka kita bangkitkan lagi. Yang pertama yang ingin saya sampaikan malam yang berbahagia ini adalah bahwa dakwah Islam tidak hanya setakat tazkirah, tidak hanya sebatas pada khutbah, tapi ada yang lebih besar daripada itu adalah ketika Islam berkuasa di atas muka bumi Allah subhanahu wa ta'ala. Kalaulah Islam itu hanya sebatas pada tazkirah, pada khutbah, akan berakhir. Makanya Islam mengapa kuat di Terengganu? Kerana Islam ada kuasa. Allahu Akbar. Kekuasaan Islam ini akan bertahan madamati samawati wal ardh selama hayat di kandung badan, selama bumi masih terhampar, selama langit masih terkembang, maka insya Allah Islam akan tetap ada. Maka perlu sokongan, dukungan masyarakat untuk apa? Sebab selama 13 tahun Nabi Muhammad di kota Makkah al Mukarramah, Nabi tak ada kuasa, tidak ada solat berjamaah, tidak ada kutipan zakat, tidak ada orang susah yang dapat ditolong. Bahkan sahabat Nabi tersiksa, dibunuh, dihabisi, dibakar, dikuliti. Tapi ketika Islam ada kuasa di kota Al-Madinah Al-Munawarah, disitulah baru Islam dihormati dan dimuliakan. Islam ini mulia. Islam ya'lu. Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Akan tetapi ketika Islam ini tak ada kuasa, dia diremeh temehkan Dia dihina Dia dilekehkan Tapi manakala Islam ada kuasa di kota Al-Madinah Al-Munawarah Disitulah baru musuh-musuh Islam segan Mereka takut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ke kota Al-Madinah Al-Munawarah dengan kemudian 8 tahun lamanya membuat kekuasaan sampailah dia ke kota Makkah Al-Mukarramah membawa 10.000 pasukan. Perang Badar menang Perang Uhud kalah, disusul dengan berbagai macam perjuangan lainnya sampai pada akhirnya tahun ke-6 sahabat bermimpi 6 tahun tak melihat kampung halaman tempat dilahirkan. Apa kata orang Melayu sedang tempat jatuh lagi dikenang, apatah lagi berulang mandi. Tapi Nabi meninggalkan kampung halamannya bukan sekejap, bukan sekedip mata. 6 tahun lamanya dirindukan. Sahabat bermimpi ya Rasulullah malam tadi aku bermimpi aku lihat kita tawab dan sa'i aku lihat kita menggunting rambut ada yang mencukur habis ada yang memotong pendek kata Nabi SAW itu adalah isyarat bahwa kita mesti datang ke kota Makkah Al-Mukarramah tapi niat itu belum lagi tersampai di Udaibiyah mereka dihadang oleh kafir Quraisy. tidak boleh masuk ke kota Makkah Al-Mukarramah maknanya apa? kekuasaan kalau tidak sempurna maka kita tetap akan dihina, kita tetap akan ditindas sampai akhirnya tahun ke-8 di bawah panglima perang bernama Sa'ad bin Ubadah Nabi membawa 10 ribu pasukan masuk ke kota Makkah Al-Mukarramah mana Abu Sufyan yang sombong saat itu barulah dia bersyahadat ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah mengapa kita dihina di Palestine Mengapa kita dilecehkan, direndahkan, dipijak, disaksikan oleh seluruh mata dunia. Binatang yang tenggelam di dalam laut mereka selamatkan. Mereka cuci basuh sebab binatang itu burung-burung yang terkena minyak. Mereka dengan alasan bahwa ini makhluk yang mesti diselamatkan. Tapi mereka diam melihat saudara kita di Uyghur, di Rohingya, di Palestine. Apa sebab kita dihina? sebab kita tidak ada kekuasaan. Oleh sebab itu, yang pertama kali yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah adalah tunduk Yahudi Bani Nadir, tunduk Yahudi Bani Quraizah, Bani Quraizah, Bani Qainuqa, Bani Khaybar, semuanya tunduk. Kenapa? Karena ada kuasa di tangan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini, kenapa banyak umat Islam datang ramai berbondong-bondong? Bukan setakat mendengar tazkirah Abdul Samad. Kalau hanya tazkirah Abdul Samad, tak perlu datang beramai-ramai. Cukup buka saja. Ustaz Abdul Samad official. Subscribe. Cukup. Semua orang Terengganu sudah menyaksikan itu semua. Tapi ramai ini apa sebab? Kerana ada kekuasaan, ada tauliah, ada izin. Support dari menteri besar yang amat berhormat. Ada hukumah, ada kemuliaan. Oleh sebab itu kalau ada orang mengatakan. Islam cukup dengan sholat saja, dengan puasa saja, dengan zakat saja, dengan haji saja. Siapa yang boleh mengutip zakat? Siapa yang boleh mengambil zakat? Kalau bukan kekuasaan. Makanya ayat tentang zakat tidak dikatakan bayarlah zakat. Tapi ayat tentang zakat apa kata Allah? Khul ambil zakat. Khul kutip zakat. Ambil kambing mereka. Kalau ada kambing 40, ambil satu kambing. Kalau ada unta lima ekor, ambil satu kambing kalau ada emas dia 85 gram ambil rubu'un usur apa maknanya zakat dikutip diambil diketuk pintunya siapa yang sanggup mengutip mengambil zakat kalau bukan orang yang ada kekuasaan manakala kekuasaan ada di tangan sayyidina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam disitulah baru mereka segan surat nabi dibaca oleh hirqal penguasa azimur rum di di mas di mas damaskus hari ini ibu kota suria negeri syam dia baca surat nabi sallallahu alaihi wasallam dia cium surat itu dia simpan di dalam kota dia bagi wangi-wangian untuk menghormati kenapa karena dia tahu kekuasaan dunia akan dipegang oleh nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika terjadi perang ahzab datanglah seorang sahabat memiliki idea yang brilian. Siapa dia? Salman Al Farisi. Kami ada strategi perang wahai Rasulullah. Kalau kita ingin supaya pasukan dari Makkah tidak masuk sampai ke Madinah, kita mesti menggali parit yang panjang. Parit itu dalam bahasa Arab disebut dengan khandak. Khandak parit ikut Nabi menggalinya. Manakala besi itu terkena batu, maka mengeluarkan cahaya. Apa kata baginda? Cahaya pertama, aku lihat kamu menguasai Yaman. Cahaya kedua, aku lihat kamu akan menguasai Syam. Cahaya ketiga, aku lihat kamu akan menguasai Rom. Orang kafir tertawa. Apa itu? Sahir, tukang sihir. Kazab, tukang dusta, pembohong. Mana mungkin orang Arab buta huruf yang tak boleh baca tulis akan menguasai Yaman, menguasai Syam, menguasai Rom. Hari ini apa yang dikatakan baginda terbukti nyata. Yaman bersyahadat, Syam bersyahadat, Rom bersyahadat. Rom masa itu adalah Konstantinopel. Dari mulut dia yang tak dapat menulis dan membaca tapi menerima wahyu dari Allah taala, apa kata dia? La tuft'an al-Qastantiniyah kamu akan membebaskan Konstantinopel wala ni'mal amiru amiruha sebaik-baik panglima perang adalah panglima perang yang masuk ke Konstantinopel wala ni'mal jaisu dhalikal jais dan sebaik-baik pasukan tentara adalah tentara yang menguasai Konstantinopel dia robah negeri itu bernama Istanbul apa yang terjadi adalah ucapan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi-lagi kuasa di tangan seorang muslim itu yang akan dapat menolong agama Allah Subhanahu wa taala apa kata al-imam al-syahid Hasan al-Banna al muslim seorang muslim la yutimma islamahu tidak akan sempurna keislamannya hatta sampai dia peduli kepada apa sia-sia baidan nazar an su'uni muhtaman biha wa ghayuran alaiha dia tidak akan sempurna Islamnya sampai dia peduli kepada urusan umatnya dan kepedulian kepada urusan umat hanya dapat diselesaikan dengan kekuasaan. Tapi Allah memang sayang pada umat ini, umat kehilangan kekuasaan, umat kehilangan kesultanan, umat kehilangan khalifah, umat kehilangan. Sekarang umat hanya tinggal membaca Al-Qur'an, berzikir, tapi Allah masih kasihan aku masih iba melihat kamu kata Allah maka ditolong Allah dengan berbagai macam tentera macam-macam tentera Allah datang ada pula tentera yang terakhir ini bernama Corona orang yang berada di Uyghur tak terkena virus ini banyak orang terheran-heran apa sebab? salah satu sebabnya kerana mereka berwuduk setiap hari mereka membasuh tangan virus tidak akan tidak akan terkena kepada orang yang selalu menjaga kesucian. Mereka memakan binatang yang disembelih, yang dimasak, bukan yang mantah, bukan makan darah. Sebab di dalam darah ada bakteria penyakit. Manakala ajaran Islam diamalkan, pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala datang. Terima kasih. Intan surullah, kalau kau tolong agama Allah yang surkum, Allah akan menolong kamu. Kalaulah bukan kerana pertolongan Allah, sudah lama Islam ini musnah dari atas muka bumi Allah. Wa makaru mereka membuat tipu daya, wa makar Allah. Allah balas tipu daya mereka. Wallah khairul makirin. Tipu daya Allah, pembalasan Allah lebih hebat daripada yang mereka lakukan. Oleh sebab itu kita ajarkan anak-anak kita bahwa dalam fikih tidak hanya fikih toharah, tayamum, wudu, membasuh hidung, membasuh muka, istinsyak, mat Tidak hanya kita ajarkan kepada generasi kita akan datang bahwa Islam ini hanya membahas masalah darah, hanya membahas masalah sembelihan. Islam tidak hanya membahas masalah nikah, tapi Islam juga membahas masalah jihad, masalah fiqhud daulah, masalah fiqhud siasah. Karena dengan itu kita sedang mencetak, membentuk generasi akan datang generasi-generasi Salahuddin Al-Ayubi, generasi-generasi Muhammad Al-Fatih, dulu yang membebaskan Palestine adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Selesai Umar bin Khattab, datang Salahuddin Al-Ayubi, berakhir masa Salahuddin, datang masa generasi Muhammad Al-Fatih. Tiganya mewakili suku bangsa di dunia. Umar bin Khattab, Arab Quraisy. Salahuddin Al-Ayubi, suku Kurdi. Muhammad Al-Fatih suku Turki, Arab Quraisy sudah, Kurdi sudah, Turki sudah, Melayu akan datang. Jangan lupa. Melayu akan bangkit akan datang sebab kita belum pernah mendapat giliran itu. Kurdi sudah, Quraisy sudah, Arab sudah, Afrika sudah. Bila Afrika diberikan Allah manakala hijrah yang pertama bukan ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Hijrah pertama ke Afrika. Negeri itu bernama Abyssinia. Abyssinia adalah Ethiopia. Ethiopia dulu adalah negeri yang pernah berkuasa di antara sebab Nabi salat gaib ketika Najasyi penguasa Ethiopia meninggal dunia. Nabi kumpulkan sahabat Nabi salat jenazahnya tak ada sebab jenazah tak ada itulah maka disebut dengan salat gaib Kenapa? Karena Nabi mendoakan najasi. Apa jasa najasi terhadap perjuangan Islam kerana najasi memberikan perlindungan kepada rombongan Ja'far bin Abi Talib saudara kandung dari Ali bin Abi Talib yang hijrah mendapatkan perlindungan oleh najasi. Afrika sudah pernah, Qurais sudah pernah, negeri Sam sudah pernah. tapi negeri Melayu insya Allah bangkitkan semangat itu begitu yang diajarkan oleh ayahanda dari Muhammad Al-Fatih saat dia memandikan anaknya apa yang dia katakan wahai anakku di seberangmu ada kekuasaan yang besar aku ingin nanti sampai masanya engkau remaja, engkau dewasa engkau akan merebutnya engkau akan bersyahadat di sana semangat yang diberikan oleh seorang ayah Itulah yang dikenang sepanjang zaman oleh seorang anak. Hari ini seorang ayah hanya menasihatkan anaknya... ...yang penting engkau bekerja... ...nanti engkau akan makan... ...engkau punya kereta... ...engkau punya rumah besar... ...setelah itu engkau menikah... ...selepas itu engkau akan mati. Kalaulah hanya itu cita-cita seorang ayah... ...apa beza kita dengan haiwan... ...yang hanya hidup... ...selepas hidup tidak ada misi dalam hidupnya. Tak ada cita-cita tertinggi. Cita-cita tertinggi orang Islam adalah... syahadah as asma Amanina menjadi syahid adalah mimpi terbesar. Menangis seorang sahabat bernama Khalid ibnul Walid. Mengapa dia menangis? Karena setiap jengkal badannya ada bekas tusukan tombak, ada luka pedang, ada luka anak panah, tapi dia menangis di atas tempat tidur mati sebagai seorang tua, bukan sebagai seorang syahid. Walaupun pahala syahid sudah dia dapatkan berkali-kali dia ikut berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahid kita sekarang adalah syahid menuntut ilmu. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah menuntut ilmu, fa huwa fi sabilillah, maka dia termasuk orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a. Yang pertama, maka hendaklah orang Islam punya kekuasaan. Kesempatan ini saya sampaikan tiga hal yang pertama, umat Islam mesti meng